Nibyo ndabasuje kandi bahaye ikaze mbifurije kugubwa neza kuri tariki ya 11 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2026. Turagarutse kandi nanone muri studio kuri Mikoro ndi Bosco. Iyi ni Region Info aho tubana umunsi ku wundi mu makuru n'ibiganiro kuba bikomeje kugenda bivugwa ko bikomeje kugenda bigarukwaho hirya no hino ku butaka bw'Uburasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Mu masaha y'imugoroba nibwo twari turi kumwe hano kuri izi mikoro ndimo mbabwira kandi masobanurira ibiri gutegurwa na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, mbabwira iby'intambara Felix Tshisekedi Tshilombo ndetse n'ingabo ze FARDC barimo kugaragaza aho baciye amarenga yo gukora urugamba rukomeye cyane. Ariko ibyo ngibyo n'ubundi biraza gusatira cyangwa se biraza kutwerekeza ku makuru aramutse avugwa kuri ubu ngubu muri iki gitondo cya none. Mw'abantu mwe ari nako ngenda mbwira abantu ni mukande subscribe. Tanzania igesheje intwaro karabutaka ku rugamba. Tanzania iti ntago tuzigera, nuvuga ngo Tanzania yamaze kujya mu mujyo, kugira ngo byumve neza, yamaze kujya mu mujyo nk'uw'abarundi. Niba uzi ikintu bita FDNB, uzi uburyo itumikara ku bitaka bw'Uburasirazuba bwa Kongo, niba uzi ibikorwa ikora, ndavuga ingabo z'u Burundi hari ku butaka bw'Uburasirazuba bwa Kongo, niyo shusho tugiye kubonamo Tanzania, niyo shusho tugiye kubonamo Samia Suluhu yigaragaza neza cyane nka General Neva hano ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ubu amasezerano yasinywaga hagati ya Tanzania na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yamaze kugera ku musozo. Aya masezerano nk'uko ndimo mbibona ni amasezerano agamije gushyira hamwe imikoranire hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'iyi Tanzania rero Guy Kabombo ni muri Dodoma gushimangira ubufatanye bwa gisirikare. Uyu Guy Kabombo murabizi ko niwe muyobozi w'ingabo akaba na visi minisitiri w'intebe, niwe wungirije kugeza ubu ngubu. Ntabwo yagiye nka vice prime minister, ahubwo yagiye nk'umuyobozi w'ingabo, minisitiri w'intebe wungirije ushinzwe nanone akaba ashinzwe ingabo n'abahoze ari abasirikare muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ubu biravuga ko yagiye muri Tanzania mu rwego rwo gushimangira ubufatanye mu bya gisirikare hagati y'ibihugu byombi. Ubu bufatanye hagati ya leta ya Kinshasa ndetse na Tanzania bwateye inkeke benshi, aho ubu bari kwibaza bati se ni ibiki Tanzania iri gutegura ubufatanye. Icyo ugomba kuba wamenya akarusho icyo ugomba kuba wamenya kuri ubu bufatanye, ntabwo ari ubufatanye bwo mu buryo mu by'ukuri bw'ubukungu, bw'imikino cyangwa se bw'iki. Ni ubufatanye mu bijyanye n'umutekano, ari naho byaje kugorera benshi, ndetse benshi batangiye kwibaza bati se iyi Tanzania ko tuzi ko Tanzania irindwa mu bihano muri aka karere ka Afurika ibiyaga bigari, niramuka ikoranye neza na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biraza kugenda bite? Uyu munsi Tanzania ni igihugu gifitiye runini u Rwanda. Icyo cyugomba kuba wakimenya. Nyuma y'uko ubucuruzi bwa Uganda buhagaze, ubwa Repubulika Demokarasi ya Kongo bukagenda bigura intege, ubwo Burundi bugahagarara, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo niyo abenshi bari gukesha amaramuko mu Rwanda. Repubulika Tanzania aho twavugaga ko ari Kongo ni Tanzania. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nayiti muraduhungabanyiriza umutekano ariko turabafata kunda, bahita berekeza Tanzania. Nyuma yo kubona ko kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bidahagije, ubu amakuru ari kutugeraho Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yamaze kwerekeza Tanzania. Ibi birasiga iki rero, cyangwa se birasobanura iki? Reka manze ninjiye muri aya makuru nyakubwire, ubundi nze tugaruke tubicayura tubirebaho. Minisitiri w'intebe wungirije ushinzwe ingabo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ari mu ruzinduko muri Tanzania mu rwego rwo gushimangira ubufatanye mu bya gisirikare. Minisitiri w'intebe wungirije wa Repubulika Demokarasi ya Kongo ushinzwe ingabo n'abahoze ku rugerero Guy Kabombo Mudamvayita ari mu ruzinduko rw'akazi muri Tanzania. Ni uruzinduko ngo rugamije gushimangira ubufatanye mu bya gisirikare hagati y'ibihugu byombi.
uyu muyobozi yageze Dodoma mu murwa mukuru wa Tanzania ku butumire bwa mugenzi we ushinzwe ingabo muri iki gihugu bita Simeo Nyansaho. Uyu Simeo Nyansaho yamutumiye Dodoma hano muri Tanzania, murwa mukuru wa Repubulika Iharanira wa Leta Zunze Ubumwe za Tanzania, nyuma yuko nawe akubutse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bimwe bavuga bati funi bagara ubushuti n'akarenge, ngira ngo ubu bushuti bwa Tanzania na Repubulika Demokarasi ya Kongo bwo muri kubwumva. Nabwo kandi imbere bari baganiriye ku bijyanye n'umutekano. Sasa rero uyu Guy Kabombo Mudamvaita amaze gutumirwa na mugenzi we Simeo Nyansaho, nk'uko byatangajwe n'ishami rishinzwe itumanaho muri minisiteri ayoboye, byabaye ngombwa ko baganira, bicara ku meza. Bamaze kwicara ku meza, mu by'ukuri urumva babanje gufata icyo bita agacyayi hariya kabisa. Tanzania murabizi ko ikintu bita mu karere ya Tanzania bimeze nabi, agateve. Hanyuma rero aramuganiriza, nta kindi kintu cyari kigambiriwe cyangwa se cyari kiri ku murongo w'ibyigwa usibye umutekano wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Biravugwa ko nk'uko aya makuru akomeza bivuga, ngo byari biteganyijwe ko abayobozi bombi bagirana ibiganiro byihariye, ndetse ngo banakorana inama yagutse ihuza impuguke zo muri Minisiteri z'Ingabo z'ibihugu byombi. Minisiteri z'Ingabo z'ibihugu byombi ni ukuvuga uruhande rwa Kongo Kinshasa ndetse n'uruhande rwa Tanzania. Ibiganiro ngo byari bigamije kongera imbaraga, ubufatanye mu bijyanye n'umutekano, amahugurwa ya gisirikare ndetse no guhanahana ubumenyi. Mu gihe azaba ari i Dodoma, Guy Kabombo azanasura zimwe mu ngoro z'ibigo bya gisirikare byo muri Tanzania mu rwego rwo gusobanukirwa imikorere yabyo no kurushaho guteza imbere imikoranire y'impande zombi. Uku guhura kw'abahagarariye ingabo z'ibihugu byombi biravugwa ko kutaza gusiga ubusa, ngo ntabwo kuri buze gusiga ubusa. Biteganyijwe ko cyangwa se biratangazwa yuko ngo uruhande rwa leta ya Kongo Kinshasa rushobora kwakira ibikoresho birimo intwaro zikomeye, rushobora kwakira ubufasha buturuka kuri Tanzania mu kurangiza ikibazo kiri mu burasirazuba bwa Kongo. Minisiteri y'Ingabo ya Repubulika Demokarasi ya Kongo yagaragaje ko uru ari uruzinduko rwa kabiri uyu muyobozi agiriye muri Tanzania nyuma y'urwo yagiyemo muri Mata 2025. Ngo icyo gihe yagiranye ibiganiro n'uwari minisitiri w'ingabo wa Tanzania bitaga Strogomena Lawrence Tax, byibanze ku kongera kubyutsa no guteza imbere ubufatanye mu bya gisirikare hagati y'ibihugu byombi, ni ukuvuga hagati ya Tanzania na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uru ruzinduko rugaragaza ubushake bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo na Tanzania bwo gukomeza kwimakaza umutekano mu karere no guteza imbere ubufatanye bufitiye akamaro ibihugu byombi, by'umwihariko mu rwego rwo guhangana n'ibibazo by'umutekano muke bigaragara mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari. Ngaho ubu Tanzania ndetse na Repubulika Demokarasi ya Kongo bameze gutya, n'agatoki ku kandi. Tanzania nicira nikubitire, Repubulika Demokarasi ya Kongo nicira nikubitire, ngo umubano umeze neza cyane. Kuba umubano wa Tanzania na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uyu munsi umeze neza, ntago mu by'ukuri ari ibintu bishobora kugarukiraho cyangwa se ngo ubyumve gutyo gusa, kubera yuko biraza gufatwa nk'ikintu gikomeye hano muri aka karere. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje kwikubira ibihugu by'akarere ndetse no kugaragaza yuko nta n'umwe ushobora kuzayitambika mu gihe izabifasha umwanya w'ibyo yifuza kugeraho nyuma y'uko yamaze gushakisha amanota muri ibihugu by'akarere. Uyu munsi kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo amanota aturuka kuri Tanzania, amanota aturuka ku Burundi yamaze kuba yabarurwa ko yamaze kuba yabageraho. Ikibazo kiraza gusigara
kuri mu by'ukuri za Uganda. Uyu munsi rero Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irimo irashakira imbaraga ahantu hose hashoboka, ndetse binavugwa ko uku kwerekeza muri Tanzania kwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo guhishe byinshi, ndetse si uguhisha byinshi gusa, abenshi banabisobanura mu buryo bumeze gutya, bavuga yuko ubu tuvugana magingo aya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ifite ubushobozi bukomeye cyane nyuma yo kugenda yigarurira imitima y'ibihugu birimo Burundi, imitima y'ibihugu birimo Repubulika ya Tanzania nk'uko byamaze kugaragara, ubwo kuba bakora ikintu gikomeye hano muri aka karere ka Afurika y'ibiyaga bigari nk'uko byarushijeho kugenda bigaragara. Imikoranire ya Tanzania na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, icyo ugomba ko wamenya cyo, waba uri mu Burundi, waba uri Uganda, waba uri Kenya, waba uri muri Amerika, aho waba uri hose, yamaze gutera igishyika, iri gutera ubwoba barwanya M23, iri gutera ubwoba bimwe mu bihugu byo muri aka karere bishyigikiye umutwe wa 23, bidashyigikiye uruhande rwa guverinoma. Ngo kugarura amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nibyo biri ku murongo w'ibyigwa. Ni Tanzania yongeye kwemeza ko yiteguye gushyigikira Kinshasa, aho Minisitiri w'Intebe wungirije wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ushinzwe ingabo n'abahoze ku rugerero Gaikabo Mudamvayita, uru ruzinduko rw'akazi arimo i Dodoma muri Tanzania ngo rugamije gutuma habaho ibiganiro hagati ya mugenzi w'iki gihugu Minisitiri w'Ingabo Limo Nyansaho. Ibiganiro ngo byabaye kuwa kane nanone, ngo ariko ibyabaye kuwa kane tariki 9 Mata ngo byibanze ku gushimangira umutekano no guteza imbere ubufatanye mu bya gisirikare hagati y'ibihugu byombi, hagati ya Tanzania na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nk'uko byatangajwe na Minisiteri y'Ingabo ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ngo ingingo z'ingenzi zaganiriweho zirimo ubufatanye mu rwego rw'umutekano ndetse no kurinda imipaka, ntabwo ari ukurinda impaka, kurinda imipaka, boda, imipaka ihuza ibihugu byombi, by'umwihariko imipaka yo ku mazi ahuriye ku kiyaga cya Tanganyika. Ngira ngo murabizi ahangaha M23 ngo yigeze igira icya mu minsi yashize ngo ishaka gushimaho kuri Tanzania, ngo ariko ibintu abatanzania bayikoreye ntabwo ari iby'inaha i Kigali. Nk'uko aya makuru abivuga, nyuma y'ibiganiro habaye inama yagutse yahuje impuguke zo mu nzego zishinzwe umutekano z'impande zombi, hagamijwe gushakira hamwe ibisubizo birambye ku bibazo by'umutekano no gushyira mu bikorwa imyanzuro yafashwe. Mu ijambo rye Gaikabo Mudamvayita yagaragaje icyizere kuri uru ruzinduko rwe ko ruzatanga umusaruro ufatika, rukazana imbaraga nshya mu mubano n'ubufatanye hagati ya Kinshasa na Dodoma. Yashimangiye ko ubufatanye bw'ibihugu byombi ari ingenzi mu guharanira amahoro n'ituze mu karere. Ku ruhande rwe, Minisitiri w'Ingabo wa Tanzania bita Limo Nyansaho yongeye kwemeza ko igihugu cya Tanzania nyine igihugu cya Tanzania ngo cyiteguye gukomeza gushyigikira Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu rugamba rwo kugarura amahoro n'umutekano ku butaka bwayo bwose. Ngaho yanashimye mugenzi we wa Kongo ku muhate akomeje gushyira mu kubaka no kuvugurura ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC, akurikije icyerekezo cya Perezida Felix Antoine Tshisekedi, ngo abona ari byiza ndetse bisa neza. Uyu mugabo avuga ko ngo Tanzania ubu yamaze kwemeza ko itazigera itererana Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Minisiteri y'Ingabo ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo yagaragaje ko impande zombi zumvikanye guhindura ubu bufatanye ibikorwa bifatika birimo gutanga amahugurwa, kongera ubushobozi inzego z'umutekano, guhoza ingamba zigamije kwimakaza amahoro no guterana inkunga mu guhangana n'ibibazo by'umutekano bibangamiye akarere. Uruzinduko rugaragaza ubushake bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Tanzania bwo gukomeza gukorana bya hafi mu kurinda umutekano w'akarere no guteza imbere amahoro arambye mu karere k'ibiyaga bigari. Iyi mikoranire ya Tanzania
na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iraza gusiga iki muri aka karere ka Afurika y'ibiyaga bigari hasanzwe hari ibibazo bikomeye cyane mu mibanire hagati mu by'ukuri y'ibihugu bigiye bitandukanye. Irasiga iki mu by'ukuri? Abenshi bati bimwe mu bihugu biraza kwijundika Tanzania bidashyigikiye leta ya Kongo, atariko nanone Tanzania ishobora kuba igiye kugurwa n'umuzigo w'ibihugu bidashyigikiye leta ya Kongo. Imikoranire hagati ya Tanzania na Repubulika Demokarasi ya Kongo ifite akamaro kanini ku mpande zombi no ku karere muri rusange. Ubufatanye burasiga inyungu zigaragara mu bya politike, umutekano, ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage. Icya mbere rero hari ugushimangira amahoro n'umutekano, aho ubufatanye bwa gisirikare hagati y'ibihugu byombi bufasha mu kurwanya imitwe yitwaje intwaro no kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ni Tanzania ifite ubunararibonye mu butumwa bwo kubungabunga amahoro, by'umwihariko binyuze mu ngabo zayo zigeze kugira uruhare mu butumwa bwa Loni. Hari icya kabiri, kurinda imipaka n'umutekano wo ku mazi. Ni ukuvuga ngo imikoranire yabayeho hagati ya Tanzania na Repubulika Demokarasi ya Kongo iraza gutuma umutekano wo ku mazi ku kiyaga cya Tanganyika wabo uza kuba wizewe. Ibihugu byombi bihuriye ku kiyaga cya Tanganyika. Imikoranire yabyo ituma habaho kurinda imipaka yo ku mazi, gukumira ubucuruzi bwa magendu no guhangana n'ibikorwa by'iterabwoba n'ubugizi bwa nabi bwambukiranya imipaka, guteza imbere ubucuruzi n'ubukungu. Icyo ni icya gatatu. Tanzania ni inzira y'ingenzi ya Repubulika Demokarasi ya Kongo ikoresha igana ku nyanja y'Abahinde, cyane cyane aho baba banyujije ku cyambu cya Dar es Salaam. Ibi bituma ibyoherezwa muri Repubulika Demokarasi ya Kongo mu bijyanye no gutwara ibicuruzwa byoroha. Ibi bikagaragaza ko leta ya Kongo ifitanye inyungu nyinshi cyane muri iyi mikoranire. Hari ukongera ubushobozi inzego z'umutekano, ubufatanye bw'impande zombi, harimo amahugurwa ya gisirikare, guhanahana ubumenyi n'ikoranabuhanga ndetse no kongera ubushobozi. Ingabo za leta ya Kongo FARDC bigafasha mu kubaka igisirikare gikomeye kandi cy'ikinyamwuga, gushimangira umubano wa diplomasi. Ibiganiro bya hato na hato hagati y'abayobozi b'ibihugu byombi bituma umubano wabo urushaho gukomera, bigafasha no guteza imbere ubufatanye mu rwego rwa Afurika y'Uburasirazuba ndetse n'akarere k'ibiyaga bigari. Guteza imbere imibereho myiza y'abaturage, amahoro n'umutekano bituma ubucuruzi bwambukiranya imipaka butera imbere, bukazamura iterambere n'imibereho y'abaturage bo ku mpande zombi. Mu magambo make, imikoranire ya Tanzania na Repubulika Demokarasi ya Kongo irasiga umutekano n'amahoro birambye, ubukungu n'ubucuruzi bishobora kwiyongera, umutekano w'imipaka urushaho gukomera, igisirikare gifite ubushobozi kuko hashobora gutangwa amahugurwa n'umubano wa diplomasi uhamye mu karere hagati y'ibihugu byombi biyobowe n'abaperezida batandukanye, Samia Suluhu Hassan ndetse na Felix Tshisekedi. Biragaragara neza yuko izi ntambwe zitewe hagati ya Tanzania ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biza gusiga icyizere ndetse no kumvikana hagati y'ibihugu byombi. Ibi bishobora guteza akaga gakomeye cyane kuri bimwe muri bihugu by'akarere, ariko icyo ugomba kuba wamenya ni uko ubu Tanzania yamaze kuba umwe na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bamaze kuba abantu mu by'ukuri rwose bashyize hamwe. Tanzania rero muyitegure kwiza kwinjira vuba bidatinze mu mirwano iri kubera hano ku butaka bw'uburasirazuba bwa Kongo. Mu gihe nta gihindutse, dushobora kuba twabona izi ngabo za Tanzania TPDF ku butaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo mu mpinduka zikomeye cyane, ndetse mugomba no kubitegaho ko bashobora gukora ibidasanzwe rwose, kuko buriya Tanzania ni abantu bazwiho mu by'ukuri kuba nabo ari igisirikare kitari imvugwa rimwe, bazwiho kuba
ari igisirikare gikomeye cyane nk'uko byagiye bigaragara no kuva mu minsi yashize kugeza na n'uyu munsi. Tanzania igaragara nk'igisirikare gikomeye cyane, ari nayo mpamvu benshi bavuga bati Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuba yakwerekezayo amaso ni ibigaragaza ko iki gihugu kirimo kubaka urwego rw'ingabo kandi gishingiye ku bihugu bya Afurika, ni ukuvuga gihereye ku bihugu biri hafi mu rwego rwo kugaragaza ndetse no gushimangira ubushobozi bwabo, ndavuga FARDC, nk'uko aya makuru yaje kurushaho kugenda bigaragaza. Reka rero mbashimire cyane, mbabwire ni mwakoze kudukurikirana, mbabwire ni mwakoze cyane kubana natwe kugeza kuri uyu munota. Turaza gusubira mu masaha ari imbere aho tuza kuba turi amakuru agezweho. Kuri mikoro na Bosco in Region Info, mugire ibihe byiza, Imana n'imigisha bikomeze kugenda bizibana namwe. Ciao ciao, hasta la vista.